Ilitum Karbi akhei ko-an charjak neli ma, neli ma mo ilitum Ronghang asangho tame thanpo kalo, neli ro thudelo. Lasi longle pen ilitum tribal atum akacherap kopilo, laso a-history mate aphurkimo abang ilitum kadokave ta chini nangji. 1826, 24 February abangke Yandabo isi a-treaty pulo. Yandabo treaty dodak pen ke aphi abangke pijo pen areng kelok atum British atum dak nanglutlo, nangcherailo. Lasi 1886 aningkan ke longle aron semarlo. Kosonsi dak longle cherai nangji ma, longle amiju kosonsi run nangji ma, inut amonit ko-an longle cherai un ma, pen dak lo kadokave lahai aron abangke British atumsi semar kang lake 1986 Land Revenue and Regulation Act. Laso Act abangke 1951 aningkan Karbi Anglong district ilitum longlok pen 1952 aningkan abangke council sengdet abangke laso British atum kesemar tekang aronsi dengdetlo. Seta Meghalaya laso aron dengde, Mizoram laso aron dengde, Nagaland laso aron dengde. Dak abangke ilitum abangke laso aronsi dengdetlo. Laso pensi pijo pijo pen 1952 aningkan pen dak longle aron abangke abotai botai nangsemarlo. Lasi non akimi aron kesemarji ke ke-ong do a-Karbi arat aphan inglong aso arat aphan keraiji aron dong semarji ma? Mada ke keplang kephi atum, bang akhei bang adim ke bang atum kerai konji aron dong semarji ma? Mada ke Karbi akhei atum angbong along Karbi Anglong theklonglo. La-an a-thousand lo, la-an asuri abigha abangke konane solar a-project van project potang ho. Paper along, media along ta theklonglo. Assam Chief Minister Himanta Biswa sitame apiso amen pen, ahem asor amen pen longle la-an alongle kecherai ta ho, lahai ke ilitum arjulonglo. Lasi non laso adeng kedamtang 1952 aningkan pen non an longle aron kesemar abangke chokche ke-ongdung arat atum aphan kerai kok aron kesemar kalidet. Lasi non abangke laso aron abangke, jasemet abangke jongsi UDP ban le pulo tangte, non abangke Karbi Anglong chelang na rural economy pusi pulo, গ্ৰাম্য অৰ্থনীতি. Rong achokam ke avepin mati. Ave. Laso rong achokam, rong aso la-an keduk ajoine si pijo pijo pen ilitum laso aron theklonglo. Neli puthi bun, neli sorsar se, sa ahok alam ningjeji, Karbi Anglong abangke mojedar atum alongle ong nai. Halaso ahut pen, British ahut pen, mojedar atum alongle, suri suri abigha. Isi isi anglong si mojedar atum masi settlement a-map along ta cherai ta cherai ta lapuson do. Non sitame lason thaklo, non council vangdetlo. Aleng kethe atum longle kecherai. Suri suri abigha kecherai, rubber ke-e pen nanglo kadokave lason dolo, seta Karbi aron longle pen kacherap aron abangke labangke, jasemet abangke common ownership. Ahemphu ave. Karbi atum longle aron abangke. Akisam pu do. Rong asar along, rong sai sigi rong asar along si horbong tame dampo. O pini pen abangke nangli rong si neli nangdodunpo. Nangli nangchotoi, nanglitum kam jam kadokave tame laso ateng si nangkroipo, pusi laso ateng si longle ta pekpo, ajat pekpo. Lasi ignore kitiki, ahemphu ave. Lasi mobile cultivation pusi pulo ke arting chen pulo ke, ningkan thom thom, ningkan phli phli, ningkan kep aphi, aphrang ningkan kep aphrang nangli kitiki alongle, hei kola ke tiki deri ke ne longle lake, ningkan kep aphrang neli kitiki pu. Laso abangke, laso a-right ave. Equal right. Seta council aphi abangke vangdet pen aphi abangke, kechari aron laso akimi vangdet pen aphi abangke, laso jitu longle aron abatai batai vanlo. Laso aron abangke non abangke, keplang atum, plang arlo longle cherai atum abangke cherai arlo. Ave atum avedetlo. Lasi non ateng lo pulo tangte, ilitum. Laso aron kimi atum ke ateng pulo tangte, midi ke pambatlo pulo tangte. Labangke, keplang atum plang lethotpo, keduk atum duk lethotpo. Laso apotsi ASDC ahin pen ilitum abangke kejong nang, chokche lapu ke. Lasi ilitum pulo radical land reform, radical change. Ohomia pulo আমূল পৰিৱৰ্তন, ভূমি নীতি আমূল পৰিৱৰ্তন. Laso vanve tik abangke Karbi Anglong cheplangple. Alangtum pulo abangke lake ahok alam lo. Lake akimi land policy kali ke, lake interim ke. De interim lo. Asi jitu meeting si nanglelang. Akimi a-land policy atum ke dengdelang, dengde tik ke lasi chokpo pu. Anta a-basis konat lo ante? 1951 Karbi Anglong Autonomous Council 1951 a-rules a-basis ma ketok dak kali. Sixth Schedule a-constitution aron an an aron pensi Mizo kepavan laso ajakong do laso pen tong. Kolaso puta arjap pensi an laso Mizo kepavan lo. Imposition mati lake. Nangkeber thip mati lake abangke. Lasi ilitum pulo isi radical land reform vantha. Pebaderi. Ko-an nangkepavanji, kopiso klem la abangke radical isi land reform. Amul, ভূমি নীতি আমূল পৰিৱৰ্তন নোহোৱালৈকে, তেতিয়ালৈকে এই যিটো ভূমি নতুন যিটো নিৰ্ধাৰণ কৰিছে, নিৰিখ, খাজনাৰ যিটো নিৰিখ কৰিছে, নিৰিখ কৰিছে, এইটো আমি মানিব নোৱাৰিম। Laso aphan ilitum verify kori. Alang kedo. Lasi labangke inglong kedo, rong kedo arat atum le kepho-oi kali. Town along kedo atum ta labangke phopo. Sa maju itame, maju ba political party itame dak aseng tong bihai abang ave. Kepho kepho kaipo. Lasi 1952 aningkan ke non an longle aron kevan an. Labangke Karbi Anglong arat aphan keraikom arong le nangsemar kali. Bang akhei atum aphan, bang amonit atum aphan, bang akhei puke Karbi Anglong dak ta 51 aphrang nang kedo. Akhei ta do, latum aphan kali. Non he jong kevang kaprek kaprek adim pen kevang lahai longle nangkecherai. Laso ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee mati. Lasi 1951 ba 52 first resolution kopilo. Isi a-resolution he. Bang akhei aphan, bang akhei aphan patta pilongle. Jongsi piji pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council isi along resolution deng nangji. Denglo pu he. Lasi 1959 aningkan, 1977 aningkan, kosonsi laso abangke kemathathe kali, mathalo, halaso kematha tahai lo. Ta aron abangke tu kesemar chokchedet. Halaso aron ateng lamlo, tribal pen non-tribal abangke chejor longle. Tribal pen tribal hi abangke longle chejor long. Non-tribal pen non-tribal ke longle chejor long pusi pulo. Lasi non abangke itum langdam nang 2100 something square kilometer la usable land, garden land. Hem chukim, re chukim, biri ap bithung, ilitum kechikim laso longle, ke-use ma longle ke, 2100 ra ko-an square kilometer vetlo. Te laso abang langdam pulote, inglong a-area lapen thoi area. Thoi pulote, ta Dongkamukam laso la thoi ajo, Howraghat thoi ajo, Bokajan thoi ajo. Karbi atum ta longle ong ma, bang akhei si longle ong ma? Bang akhei si longle ong. Laso pusi 1977 aningkan Land Reform Act vanlo. Vandet pen amat, halaso ahut abangke, accha halaso ahut ilitum 1952 aningkan abangke Karbi Anglong Autonomous Council ilitum council chelonglo. Chelongdet pen aphi abangke bang akhei atum dak nangkebi pangchenglo. Nangkedo pangchenglo. Ke bang akhei atum abangke pi cheplanglo ma? Dak ke Sixth Schedule area. Schedule area. Longle nam longle chejor longle, neke nam longle ni men penke. Ante pilo kebi ke trade on land, longle aphuthak business pangchenglo, paikas, bondok, ai bondok, khoi bondok, laso aron abangke lake outsider bang pen kevang atum nangkesemar aron. Ma dak ilitum abangke kilu kelok kethekthek kerere atum abangke aron mesen kola. Alongle a-right abangke, ajakong abangke dobomji ningkan isi vet ke. Suri, chiri along suri, 2000 vet ke. 2000 ta poisa cholong hila. Ako alongle ta ningkan isi chelong hila. Bah, aron kimi ta pu. Laso amatsi menang an alongle abangke bang tiki lamo. Apatta che-otlok, che-otlok, che-otlok chalo. Non ta lapu si damo. Kephere me keda. Lapen hini abangke transfer of land. Lapen tribal to non-tribal longle. Tribal hi an abangke chenam long. Non-tribal to non-tribal abangke labangke chejor long pulo. Lasi isi abidi lang, lake any other method pu. Lake theklong dak de laso method laso aron abangke phere me lahelo. Inut ona-Karbi mane akaprek akhei atum abangke Karbi pi-endet, tribal pi-endet. Endet to, nemen ke, neke non-tribal ke neke, nemen ke neke chethap longle ke. Ne piso le long long ke police, ne piso pen ne somar ke longle ako transfer long ke. Lake any other method pusi. Laso a-method helo ke danger nai. Lasi ARO office along sitame, along tin sitame, laso longle kechejor pulote, lason doji, apinar abangke bangke, apiso abangke tribal pi, Karbi det dolo tribal pi, apiso pen asomar, lasonsi bang akhei lo, longle dam aret, dam aret. Isi abangke ako phire mejang labangke dan, dan ahut ke. Longle kejor kali neke, dan si kechipi ke, pu apoisa kecho-en non ta. Lasi lahai hui aron, menang an lasi radical isi amul isi kechok pilim Karbi akhei Karbi Anglong arat aphan keraikom aron akimi semar nangji. Lasi normal ta lake akimi aron kali ke, lake interim ke. Anphu dong chok chohang, chohang ne, pu aron chok ke lake pu. Council so alim ko phansi thilang lo. Kali ne abesil dalam te he. Kopi apusi karja abesil laso aron kesemar lo. Constitution aron pen ta ave, rules pen aron ta ave, isi a-resolution tame, to dak hai me laso porda lo. Nelitum isi kedo, council isi kedo, nang ana tarik pensi laso abangke nelitum authority pu, whose authority? Authority pulo tangte isi lo, te isi a-resolution ma la. Lata tokdak de, tokdak ahe. No itum MOU 1995. Ajar order lo tok, ketok dodo. As per the MOU 1995, la anja kong kelong ajoine si, laso order ke lasonsi paklang lo pu. Tok tok ke, tok tha he lason. Lasi jitu land alienation, মাটিৰ যিটো হস্তান্তৰ কৰা যিটো নীতি, এই নীতিটো এতিয়ালৈকে 1952 চনৰ পৰা এতিয়ালৈকে ভুল নীতিকে লৈ আহি আছে। এতিয়া বৰ্তমান যিটো ভুল নীতি লৈ আছে, laso নীতি abangke যিটো খাজানা নীতি বঢ়াইছে, সাধাৰণ খেতিয়ক যিবিলাক দুখীয়া দুখীয়া হৈ গৈ থাকিব, ধনী ধনী হৈ গৈ থাকিব। এই যে প্ৰৱণতা, এই প্ৰৱণতা আমি দেখিছোঁ। সেয়েহে ASDC স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দাবী সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আমি ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী পালন কৰিছোঁ। যেতিয়ালৈকে অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা নতুন ভূমি নীতি আইন এটা আমূল পৰিৱৰ্তনৰ বাবে এটা নতুন ভূমি নীতি আইন আনিব নোৱাৰিব বা নানিব, তেতিয়ালৈকে এই যিটো খাজানা বঢ়োৱাৰ যিটো নীতি, এই নীতি কিন্তু আমি প্ৰত্যাহাৰ কৰিছোঁ। Lalo, jasemet abangke. Lasi jasemet.